Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akka seg Tizi Uzzu, anda akka ttheggim, tettwalim ttṣawra akkenni zdat n sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir, tamdint n Tizi Uzzu, anda ttheggin imdanen, wid yerzan, bac seg ara tebdu la marche, am nkemmel nekkni ad nṣubb d akessar, ad nwali imahat zdat, nezmer ad nɛeddi, qwa lɣaci, mačči d kra, tettwalim. Yeqwa lɣaci, mačči d kra. Gar-aneɣ kra n ddqayeq ad tebdu tikli, ad tebdu la marche, dagi di temdint n Tizi Uzzu, tettwalim yeqwa lɣaci. Deg umkan akkenni, atan ay bdan ttḥerriken ciṭuḥ. Tettwalim. Aql-aɣ srid, mazal ur bdan ara tikli. Mazal ur bdan ara tikli. Pardon. Yeqwa lɣaci ass-akkenni. Yesmeḥ-iyi. Yeqwa lɣaci, yeqwa lɣaci. Mazal ur bdan ara la marche. Mazal ur bdan ara. Wa lɣaci. Ttremonti d sawen. Tamɣart akka yettɣennin akkagi. Wa jeddi. Ça va? Ça va? Yak ça va? Yiraten. Teslam-d i tulawin akini i d-yewwin taɣect n Zerruqa Ɛlawa, tamuḍint, tebruntu, tella ṣṣber, tella zdat n sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir. Daki mi ara d-awḍen ar daki les manifestants, ur ttuqimen ara, ur ttɛeggiḍen ara, par respect aux malades, c'est un hôpital, donc ur ttɛeggiḍen ara dakini. Voilà. Tettwalim dakini, rennun-d wiyiḍ, rennun-d wiyiḍ, ttalin-d ukessar. Voilà, donc mazal ur bdant ara les marches, ama d talemmast n temdint ara tebdu la marche dɣa. Ad teqwu la marche usawen. Voilà. Ẓriɣ ara. La connexion, normalement, ur truḥ ara. C'est bon, akka jusqu'à présent. Akka yiwen dihna yettdeggir-aɣ-id bac ad iṣewwer netta, yettdeggir-aɣ uxra. Uxra deg ubrid. Ad nwali. Les amis. Wala acu. Aql-aɣ le quartier Les Genêts, daki, llan isufla-agi, sufla la plateforme. Tinna ad neṭṭef peut-être ttṣawer meilleur. Wagi le quartier Les Genêts. Les Genêts yettwassnen zik-nni di tefsut taberkant. Ma tecfam. Aṭas i yettferriǧen sya. Wa lɣaci. Aṭas i yettṣewwiren diɣenni. Xwa la concurrence tura. Xwa la concurrence. Dakini. Voilà. Lweqt ameqqran iɛedda ar zdat. Ar zdat-inna, wiyaḍ i d-rennun sya-kini. Mazal. Voilà, akken tettwalim. Bon, l'itinéraire habituel, ttruḥun-d akkagi, ad alin alamma d tacemmaɛt i s-qqaren. Oui. Oui. Aṭas n tulawin i d-ittekkin. Aṭas n tulawin i d-ittekkin, d-ittawin widak n wala kan système D. Système D pour la sonorisation. Voilà. Ttɛeggiḍen akkagi axaṭer walan un hélicoptère deg yigenni. D ayen i ttɛeggiḍen akkagi, ttwahin-as wala ttmaḥin-as. Ulac lbuṭ, ulac, i d-qqaren, i d-ttɛeggiḍen akkagi. Nruḥ ad nkemmel ad nṣubb d akessar, ad d-nwali un peu plus. Ad d-yeṭṭef, ad nsi-ṭṭef la marche akini. Ad nruḥ arma d taggara n la marche, ad nwali aṭas i d-, aṭas déjà iɛeddan. Nruḥ ad nɛeddi tama-nni, ad nwali. Timɣarin n taddart-agi. Ṭṭampuni-d wina. Mazal rennun-d i ukessar. Ddut-d yid-neɣ ad d-twalim anda d-tfuk la marche deffir. Sakin ad d-nawi ttawar anda d-tfuk la marche. Waki d le dernier carré waqila. Waki d le dernier carré. Les manifestants atah dakini. Voilà. Donc, d wikini, wakil. Attends, nous sommes des commerçants, ils vont aller retourner. Voilà, aql-aɣ newweḍ-d d taggara, d taggara n la marche dakini. Tagi d taggara n la marche. Donc, si akini, akini i tfuk la marche. Voilà. Voilà. Tkawen-id un aperçu à peu près la marche akini yebdan tura. Ad ṣubben arma d tama n tcemmaɛt, l'ancienne gare routière. Umbeɛd sin ad d-uɣalen ar tlemmast n temdint, u mferraqen comme d'habitude, sans problème. Voilà. Tanemmirt-nwen i wid akk i d-ikkan yid-neɣ, ar tufat.